Gunung Raung merupakan sebuah gunung berapi kerucut yang terletak di ujung timur Pulau Jawa. Gunung dengan jalur paling ekstrim di Pulau Jawa dan dengan diameter kaldera sekitar 2,2 km. Gunung ini pun dinobatkan menjadi kaldera gunung terbesar kedua setelah Gunung Tambora. Selamat datang di ekspedisi literasi Belantara Gunung Raung. Selamat pagi semuanya, kali ini saya sedang berada di Gunung Raung, tepatnya di camp area 7, yaitu Pondok Rasta. Dan kali ini emang weekday jadi agak sepi lah, gak terlalu ramai ya. Nah, kali ini kita akan memulai perjalanan dari Tasikmalaya. Selamat siang semuanya, kali ini gue lagi mau berangkat menuju ke Jogja terlebih dahulu, lalu menuju ke Banyuwangi, tepatnya stasiun Kalibaru, tapi dari Jogja nanti mungkin naik bis. Dan sekarang mau naik gunung apa ya? Naik Gunung Raung dong. Kita startnya dari tanah kelahiran gue ya, di Tasikmalaya. Sebelum masuk ke stasiun, gue mau cetak etiketnya terlebih dahulu, dan gue selalu memakai aplikasi Traveloka untuk membeli tiket apapun itu, entah itu bis, hotel, dan yang lain-lainnya. Pokoknya langganan Traveloka lah, makanya Traveloka kapan-kapan endorse lah. Jurusan Tasikmalaya Yogyakarta, dan sampai sana jam 18.13. Harganya di 190. Nah, ini teman-teman gue yang udah pada naik kereta, ini keretanya beda-beda ya. Ada yang start dari Klaten, ada yang start dari Jogja. Semalam sih dari Bandung mereka, cuman duluan. Dan itu yang paling kiri atas itu si Febrian, itu tuan rumahnya orang Probolinggo, donatur dia. Kalau mereka ketemu di Probolinggo di rumahnya si Febrian, kalau gua nanti ketemu di Kalibaru, ketemunya di base camp. Gua soalnya langsung ke sana. Kemarin kan sempet telat-telat dulu, dan gua harus naik Gunung Bandung dulu, jadi gak sempet beli kereta-kereta yang murah itu. Jadi ya tinggal tersisa yang mahal-mahal. Akhirnya ya gua harus naik bis dan langsung ke Kalibaru. Ya mudah-mudahan lancar sampai tujuan. Oke, bye-bye. Naik kereta itu apa ya, harganya lumayan minim juga dan enak untuk transportasi jarak jauh dibandingkan bis, menurut saya seperti itu. Tapi mungkin setiap orang beda-beda pendapatnya. Dari jam berapa ya berangkat? Dari jam 1 siang sampai ke Jogja itu jam 6 sore atau maghrib ya. Dan langsung dijemput sama temen gua, terus nginep dulu semalam, nunggu besoknya langsung menuju ke Terminal Giwangan yang berada di Jogja. Kali ini kita sudah berada di Stasiun Lempuyangan dan rencana mau nginep dulu di sini, gak tahu di mana. Tapi tadi ketemu teman di kereta, Mas Dimas namanya ya, Mas? Iya. Dia orang Pangandaran aslinya, tapi kuliahnya di sini. Dan dia ngekos, kayaknya gue mau ikut ke dia atau enggak ya, gimana nantilah. Gue masih mikir-mikir juga, bingung. Jadi intinya seperti itu, guys. Jadi nanti kita lanjut aja vlognya besok pagi ketika naik bis, oke? Bye-bye. Kali ini gue sudah berada di Terminal Giwangan di Yogyakarta dan bakal menuju ke Banyuwangi, stasiun Kalibaru. Ini bisnya udah ada di depan juga. Yang itu bisnya. Dan gue pesen tiketnya lewat Traveloka juga, kayak kemarin kereta. Ini sempat salah bis tadi, cuman tadi minta reschedule dan bisa langsung naik ke sini katanya. Aman. Ini tuh ada beberapa problem juga
ketika mau berangkat menuju ke Kalibaru. Nah, saya milih transportasi bis gitu kan. Karena sebelumnya saya tidak berpengalaman untuk moda transportasi bis, jadi sempat ada kesalahan jadwal bis. Ternyata bis yang akan saya naiki itu bisnya tidak melewati Kalibaru atau stasiun Kalibaru. Jadi itu akan melewati rute utara. Saya pakai bis Akas Mila Sejahtera. Itu saya hubungi adminnya dulu, minta reschedule diubah bisnya dengan sesuai rute yang saya inginkan. Akhirnya bisa, dan adminnya juga ramah. Bisnya datang jam 11.30, jam setengah 12-an. Gue mulai berangkat ke Kalibaru menggunakan bis. Ini mungkin pertama kali naik bis dengan jarak jauh kayak gitu. Pokoknya berangkat itu jam setengah 12, sampai ke Kalibaru itu jam 1 malam. Jadi 13 jaman. Emang agak lama, soalnya kan itu transit-transit dulu. Kayak di kota Solo, terus di mana lagi lah kayak gitu. Pasti bis itu transit. Nah, gua sampai di Kalibaru itu jam 1 malam dan menunggu jemputan ojek. Karena itu udah satu paket sama paketan yang gua bawa, yaitu paketan B ya. Jadi ini ada paket-paketan, ada A, B, C gitu. B Mepo Kalibaru. Ya, itu gua pakai paket B Mepo Kalibaru. Harganya 765.000. Dan itu udah termasuk sama ojek dari Kalibaru menuju ke base camp menuju Pak Sunaria. Nah, setelah ojeknya datang, saya pun langsung menuju base camp Pak Aldi jam 1 malam. Dan rute yang saya bawa itu tidak seperti yang Mepo di stasiun, karena berbeda gitu. Lebih dekat dari pasar Kalibaru Kulon. Jam 1 malam baru nyampe di Kalibaru. Kalau turun lewat bis mending berhentinya di depan pasar. Kalau kereta pasti di stasiun kan. Ini titik lebih dekat ke base campnya kalau dari pasar sini. Pokoknya yang ada Gapura Desa Kalibaru Kulon. Kita lanjut naik ojek, nunggu ojeknya dulu. Tadi udah ditelepon juga. Gas kan, udah ngantuk Kali ini gue udah sampai di base campnya jam 1.15. Jadi 15 menit dari pasar. Dan teman-teman gue udah pada tidur. Kita ganggu mereka. Dingin. Gelap di sini, gelap. Jadi kita mulai di base campnya Pak Aldi ya. Karena di sini tuh di Gunung Raung ada banyak base camp, ada sekitar 9 base camp, dan kita pakai base campnya Pak Aldi. Jadi kan Gunung Raung tuh udah wajib pakai guide ya sama porter. Jadi memang harus ikut open trip gitu, dan open tripnya disediakan dari base camp Gunung Raungnya masing-masing gitu. Jadi kita bisa berangkat dari kota tujuan masing-masing dan titik kumpulnya di base camp. Pendaki kok pakai ojek? Pakai ojek? Jangan dong. Pendaki pakai ojek. Aduh, gimana sih? Dari base camp Pak Aldi ke sini ternyata deket banget, masih sama ketinggiannya juga. Jadi kita menuju balai desa. Dari rumah-rumah base camp itu tidak jauh, menuju balai desa itu paling cuma ada 1 menit atau 2 menit doang. Itu udah naik ojek dari base camp. Gak tahu nama bapaknya siapa, tapi iya, tapi bapak itu emang yang selalu membriefing siapapun ketika mau mendaki ke Raung ini. Ya itu, orang sekretariat. Dan membriefingnya emang agak detail juga. Setelah briefing, kami pun berunding untuk menaiki ojek sampai Pak Sunario apa Warung Bu Intan. Akhirnya kami pun sepakat untuk sampai ke Warung Bu Intan dan menambah biaya ojek sebesar Rp50.000 untuk sampai di Warung Bu Intan karena menambah setengah perjalanan. Lanjut menaiki ojek. Nah, di perjalanan itu sempat ada, bukan trouble ya, bukan masalah juga sih. Ini mungkin keteledoran gua, karena waktu itu gua kan megang kamera GoPro, itu gua pegang di depan paha gua gitu. Akhirnya jatuh gitu kan. Ya di sana gua bingung apakah bakal ketemu lagi apa kagak gitu kan. Tapi akhirnya bisa ketemu lagi. Besar, agak besar. Iya, kotak.
Setelah menemukan GoPro, lanjut lagi. Nah dari sana sampai di base camp Bu Intan, ini kita ketemu sama Mbah Sukma dan teman-temannya. Jatuh, oleng terus ya Pak. Di warung Bu Intan ya sekarang ya. Tadi ngelewatin warung Pak Sunaria di belakang. Estimasi sekitar 20 menitan lah. Nanti kita lanjut jalan camp 1. Camp 1 ya. Ada Mbah Sukma juga di sana. Hai. Foto bareng di sini. Foto bareng ya. Kita duduk ya. Mas Kiflinya gak diajak lah. Dia mah mengkhianati. Kenapa? Harusnya kan sama Mbak Kifli. Tapi dia kenapa? milih sama Wira. Milih. Oh sama Wira. Kapan kesininya? Ke Merbabu. Oh Wira sekarang Merbabu. Jadi, besok dia berangkat ke Merbabu sama Wira Negara. Jangan-jangan nggak ada kesininya? Enggak. Oh enggak. Oh, udah lama. Enggak nge-DP. Open trip sama Sans Traveling kapan lagi, Pak? Kerinci selanjutnya. Kapan itu? Di Oktober. Mau ikut? Nah, itu open trip ya. Kalau mau ikut sama Mbak Sukma Boleh banget. ke Kerinci katanya. Itu terakhir aku jadi GS. Terakhir? Iya, karena aku udah Karena udah jadi BA. Karena udah jadi BA. Green Forest. BA-nya Sheila Tapi BK, kan tahu kan? Oh tahu dong. Yang kacamata suka pakai Ya, dua kacamata benar, itu. dua kacamata yang cantik gitu loh. Tapi Mbak juga cantik. Iya. Emang kan aku udah bilang aku jelek. Buaya enggak. Buaya kan nggak di gunung ya? Iya, buayanya sudah berevolusi Buaya di sini. Namanya siapa, Pak? Vina. Vina. Amanda. Mas Welan habis kenalan basah biasanya. Sebelum mulai pendakian, kami berdoa lagi terlebih dahulu bersama Pak Aldi untuk keselamatan kita semua sampai bisa turun kembali. Ini target kita adalah ke 7 ya. Diusahakan kalau bisa jangan sampai kena malam, kita biar ada istirahat nanti malam. Biar besok nggak terlalu capek. Kalau nggak ada istirahat, mungkin besok bisa tidur di jalan pas bos. Untuk Mas Han ini ada rencana 2 hari kan ya? Ya, tapi lihat kondisi aja. Tapi tenang aja, nanti kalau misalkan jadi 2 hari ada Mas Budi yang bakalan nemenin. Mari kita sebelum berangkat kita berdoa dulu menurut keyakinan masing-masing, berdoa dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Selesai. Pas dulu. Raung anti gedor. Raung anti gedor. Oh iya, apa ya? Gedor. Mbak siapa ini? Siva. Mbak Siva yang teriak ya. Mbak Siva yang teriak ya. Oh, boleh. Raung nanti kita bilang anti gedor ya. Ke atas ya? Oh, ke atas. Ya. Ke bawah dulu terus ke atas itu. Iya kan? Raung Anti gedor. Oke, siap. Sip. 3, 2. 3, 2, 1. Raung, gimana sih? Raung yang teriak, iya. Oh iya. Raung. Sorry ya. 1, 2, 3. Raung anti gedor. Dari pos ojek Bu Intan itu sampai camp area 1 itu tidak terlalu jauh dan vegetasinya masih aman sih. Terus si konturnya masih enak, nggak terlalu vertikal, masih landai gitu kan. Itu sampai pos 1 mungkin sekitar 15 menitan doang. Pos 1. Di sini bukan pos ya. By the way di sini disebutnya camp area. Bukan pos, nggak ada istilah pos di Gunung Raung, tapi adanya camp area. Ternyata dekat ya dari pos Bu Intan. 5 menit ya. Ke camp 1. Dan sekarang masih melewati perkebunan warga juga, kopi ya. Perkebunan kopi dan ya di belakang Kasih. lagi saswit-saswitan guys. Ngiri bosku. Mari mas. Kenapa sayang? Kenapa sayang? Tidak. Raung sih. Raung. Gak bareng lagi sama yang depan sip.
Kabar. Cepet ya itu Pak ya. Camp 2 masih jauh gak ya Mas? Dekat sebentar lagi. Yuk kagok. Kagok. Dari camp area 1, kita lanjut menuju camp area 2. Jaraknya agak lumayan jauh, tapi melihat elevasinya sedikit dan G-nya yang jauh, sekitar 1,6 km. Jadi jalan yang kita tempuh tidak terlalu menanjak, bahkan mungkin terbilang landai gitu, sampai pos 2. Cut dulu Dan. Ayo makan. Kenapa? Makan. Oh, mau makan? Siap, kita cut dulu ya. Berarti sampai pos 2. Oke, kita lanjut sampai pos 2. Kali ini kita sudah berada di Camp 2, Katagas Surabaya, 1446 mdpl. Camp 2 ke Camp 3 1,4 km. Kalau tadi dari Camp 1 ke sini 1,6 km atau 1600 km. Jam 10.20. Ada yang tahu estimasi berapa ke sini tadi? Ya tadi. Dari pos 1. 15 menit. 1 jam 15 menit. Lumayan jauh ya. Kalau ke Camp 1 mah dekat, tapi ke sini lumayan agak jauh dan luas juga sih. Dari Buintan tadi kita ke sini. Yoi. Kali ini kita istirahat dulu. Makan tiar dulu, oke? Gemetar gua lutut ya. Gemetar lutut. Kali ini kita melanjutkan kembali menuju camp area 3 ya. Dari camp 2 jam 10.30. Kita lihat estimasinya berapa. Tadi lama sih sejam. Jauh berarti. Sekarang 1,4. Tadi 1,6. Nggak beda jauh lah. Dari pos 2 kita lanjut menuju pos 3. Treknya masih landai dan masih enak untuk kaki ya, karena kontur tanahnya gak berubah-berubah. Di sini tanahnya enak untuk dipijak meskipun sampai pos 7. Mungkin dari segi vertikalnya kita itu akan lebih mudah untuk sampai di pos 4. Nanti setelah pos 4 ke atas itu akan menjadi lebih vertikal seperti itu. Dan kami masih bareng-bareng menempuh perjalanannya. Seperti biasa berhenti ya, sedikit berhenti. Mungkin dari pos ke pos itu paling maksimal 3 kali berhenti atau 2 kali berhenti. Dan semuanya harus mengikuti ritme dan berbarengan. Kali ini kita sampai di Camp 3. Tinggiannya 1651 mdpl. Camp 3 sampai ke 4 1,3, lebih dekat lagi. Tadi Camp 2 sampai Camp 3 itu sejam, jadi total 2,5 jam dari pos ojek Buintan. Seperti itu. Kita istirahat dulu di sini dan lanjut kembali. Ngapain ya? Ya mendaki lagi. Let's go. Pep, mau tukeran lagi tah? Apa mau tukeran lagi? Enggak, gua mah nanya aja. Enggak, ini soalnya lebih enak. Lu mau ini? Akhirnya kita naik bareng ya Jan. Ya Jan, Enggak, gua enggak kenal. gimana sama gua naik gunung? Mohon maaf nih, gua enggak masuk nih. Enggak mau masuk gua. Gimana, berkesan gak? Katanya mau berkesan. Kasar. Nit, sensor. Jadi pertama ketemu Bojan tuh di mana Jan? Bandung ya. Tapi sebelumnya udah daki dulu bareng Febrian ya. Tuh. Jadi kita dipertemukan oleh teman yang Maaf ya ketua suku. ini pertemanan terkutuk ini. Emang. Mulutnya emang mulut sampah. Nih kepala suku terkutuk ini. Setiap pendakian Ini gua pasti datang ada. pertama kayak ke Solo nih. Oh, Kan Solo. udah janjian nih, gua enggak tahu nih. Ah. Tiba-tiba dia bilang, "Enggak jadi itu." Gua takut kan, gua sendirian dari Bandung ke Solo. Kalau nggak ada dia gua Oh, pas kalau lau. Oh, ya? Jahil. Tapi baik aja. Emang udah agak bener sih dari awal. Semua kagak bawain. Tapi pahlawan, donatur Pahlawan. juga, donatur. Boleh ngatur. Donatur Pak Haji. Donatur boleh ngatur. Donatur boleh ngatur.
Nah, dari pos 3 sampai ke pos 4, treknya masih sama berupa punggungan. Jadi kita itu mulai perjalanan dari pos 1 sampai pos 4 itu, kita berjalan di atas punggungan seperti itu. Jadi pinggir-pinggir kita itu lembah. Nah, di perjalanan juga menuju pos 4 kami beberapa kali berhenti juga. Di sini sudah mulai lapar dan masuk waktu sholat jam 12, waktu masuk sholat duhur. Dari perjalanan sih estimasi nanti kita omongin di video reel aja langsung. Kalau ini ngomongin sebagian kecilnya saja tentang perjalanan ini. Hai. Kita sampai di Pos? Camp 4. Jam berapa nih? Jam Di Raung nggak ada pos, Mas. jam 2 ya? Adanya Jam 1, Camp ya? jam 1. Dan ini jam makan siang. Lapar nggak lapar harus tetap makan. Sakit gak sakit hati harus? Tetap naik gunung. Sampainya di pos 4, di sana kami pun makan terlebih dahulu untuk mengisi energi kembali. Nah, di gunung itu penting kita untuk menjaga makan kita, karena itu bisa mengembalikan energi kita. Jangan sampai telat makan, itu pun berbahaya, karena bisa menyebabkan hipotermia, karena badan itu bakal jadi dingin. Terus setelah makan, kita pun sholat duhur terlebih dahulu, berjamaah. Nah, ini dengan cara tayamum dan sholat berjamaah, terus dijama untuk asarnya juga. Kali ini kita lanjut kembali menuju camp 5 ya, dari camp 4. Jarak berapa kilo tuh? Lihat, 700 meter ya. Tapi nanjak ini mulai dari pos 4 ya. Kita istirahat di sini lumayan lama, sejaman ya. Makan dan sembahyang. Kita lanjutkan kembali. Setelah sholat duhur, beres-beres lagi, kita lanjut menuju pos 5. Dan dari pos 4 ke 5 ini udah mulai terjal, udah mulai vertikal tanjakannya. Dan pasti kami banyak berhentinya juga, tapi ya gak apa-apa. Yang penting semuanya selamat dan bisa sampai ke puncak. Raung. Ekstrim sih tanjakannya sih. Lah, ini apa cuy? Jamur cuy. Ini apa pak? Jamur. Jamur. Jamur kering. Jamurnya gede banget. Ini emang sengaja diukir gini pak. Sengaja banget diukir gini ya. Dari sini lo keren lo. Tengkong lagi. Gini naiknya ya. Pep. Gila sih. Jamurnya gede banget. Ini adalah salah satu ikon di Gunung Raung dan ini tepat berada di antara camp 4 sama camp 5 ya. Ini setelah nanjak Edan nanti ada ini juga masih nanjak Edan sih. Dan itu sengaja banget sih diukir kayak gitu. Ini spot foto terbaik di sini. Selain di puncak. Jadi kalau gak dapat puncak, gak dapat summit gak apa-apa. Fotonya di sini. Ini udah dapat Raung gitu. Kita sampai di pos 5 2115 mdpl menuju camp 6 400 meter vertikal. Lumayan. Foto-foto dulu di setiap pos. Kok gua enggak ya, lupa anjir. Nyari lah. Kita lanjut kembali. Let's go. Kelihatannya. Dan uniknya juga di sini tuh pohonnya tuh gede-gede. Mungkin ada yang puluhan tahun, ada yang sampai ratusan tahun. Itu yang gede-gede itu pohon cemara, guys. Dan di sini tuh ada yang disebut namanya cemara kembar.
karena itu dua pohon cemara yang udah tua banget, mungkin ratusan tahun, dan itu berdekatan seperti itu, makanya disebut cemara kembar. Ada sinyal emang. Gile. Ya, aku ketemu sama Sipa sama Siapa ayo? Adnan. Nama gua ya susah banget ya. Ini yang baru Opo tok. yang lagi putus cinta. Mantap. Sampai kamera aja. Sekarang kita udah sampai camp 6 2235 mdpl. 30 detail. Hiking is not a crime. Kamu tidak akan pernah tahu. Mas Apip, switch lagi Mas Apip. Camp 6 sampai 7 900 meter. Wah, lebih jauh dari tadi. Tadi 700, sekarang 900. Kak Ure batin sama aja. Gimana Mas Feb? Sampai basah gitu. Menemani adik-adik ini. Serius lu kayak mandi gitu? Ya. Menemani adik-adik. Siapa yang ngajak raung Mas Feb? Siapa yang ngajak raung? Gua, Ini. tapi sebenarnya gua nggak ngajak lu Bang Abdan. Ini. Terus kenapa gua diizinin ikut? Sip. Karena ada. Lu tahu gak sih kenapa lu ikut? Pelengkap doang, bro. Sip. Ya udah gua turun lagi aja dah. Ayo orang Jatim gimana? Enak kan? Coan. Kasar banget itu. Udah boleh ngomong kasar. Ya. Katel. Atel. Kita mau ke camp 7. 200 meter. Nah, dari pos 6 sampai 7 itu Apip, terus Sipa sama Faujan itu kita sempat berpisah karena hari udah mulai sore, mungkin jam 4 jam 5-an lah. Nah, terus kita juga ngejar waktu buat ngediriin tenda. Akhirnya gua sama Febrian pun duluan untuk menuju camp 7 dan bertiga itu santai bersama guide-nya. Dari sana akhirnya gua berpisah untuk mengejar waktu sampai sebelum matahari terbenam. Nah, di perjalanan itu kita juga ketemu sama rombongan Basukma. Ya, setiap di pos itu pasti kita ketemu sama rombongan Basukma itu. Di perjalanan menuju camp 7 juga, kita itu udah mulai memasuki waktu sunset. Jadi langitnya benar-benar indah banget dan bisa terlihat di sela-sela pepohonan. Itu indah banget sumpah. Dari camp 6 sampai camp 7 itu benar-benar paling pedih menurut gua. Karena betis sudah mulai gak enak untuk melangkah, malas banget sumpah. Kali ini menuju camp 7 jam 5 dan sunsetnya benar-benar bagus banget sih. Mantap cuy, sunsetnya magical. Tanjakannya dari pos 4 itu tanjakan yang mulai agak lumayan sampai pos 7. Sementara dari ojek terakhir sampai pos 4 itu lumayan landai-landai. Karena kalau kesini udah gila banget. Wow, sunset, Semudrawan. Gila sih. BTW, semua tenda ada di sini. Camp 7 mana, Ung? Apa ini bayangan lagi? Jangan enggak. 15 menit lagi
Pashibal. Jam menunjukkan pukul 5:30. Kali ini baru sampai di mana, Pak? Camp 7. Camp area ya. Camp area kita. Camp 7, guys. Wow, sunsetnya, bos. Gila, gila. Oke, ladies, spill menunya dong. Ya, jadi di sini karena darurat kita udah pada lapar. Kayaknya kita untuk malam ini makan mie dulu ya. Pakai nasi liwet dan pakai sosis. Udah. Nih, gimana Mas Febian? Kepake nggak nih masaknya? Nasi nih. Gimana, Pak Haji? Ntar kan masih look. Kalau ada gerunjul-gerunjul gitu ya. Mana ngerti gerunjul? Ini nah, masih beras-beras gitu. Ya, beras yang keras gitu yo. Nah, masih ketawa-ketawa ya. Soalnya kurang air dia. Gimana kau? Ditambah lagi. Baik teman-teman, kali ini kita akan melakukan summit menuju puncak Gunung Raung, 3.300 lebih mdpl-nya. Terus jalurnya juga lumayan ekstrim dan memakan waktu seharian mungkin kita di atas. Semoga kita bisa mendapat 4 puncaknya. Amin. Ya. Insya Allah ya Pak. Ya intinya stay safe. Kalau ada yang capek, mending ngomong ya. Jangan dipendam sendiri, oke? Indonesia. Berdoa dimulai. Doa selesai. Yuk Pak, yuk. Atas dulu sih. Raung anti gedor. Keadaan canggih. Gimana? Ih, nempel banget. Center gue Pep tuh Pep. Apa? Di bawah si Cilimi. Kasih Febrian kan ya, Pak. Jadi teman-teman, kali ini kita berada di Camp 8 menuju Camp 9. Sekarang jam 3.56. Estimasi ke sini normalnya 1 jam. Untuk informasi, Gunung Raung ini merupakan gunung aktif ya, dan masih aktif sampai sekarang. Cuman tipenya itu strombolian atau meletusnya kecil-kecil. Betul tidak, Pak? Nah, kayak gitu ya. Dan ketinggiannya di 3.344 mdpl ya. Termasuk sewa Nah, Gunung Raung ini termasuk Seven Summit Jawa Timur yang ketiga. Meskipun yang ketiga, tetapi gunung ini merupakan gunung paling ekstrim di Pulau Jawa. Jadi kita harus memakai peralatan yang proper kalau mau ke sini. Makanya sewa yang namanya guide. Guide itu untuk memandu kita terutama menuju puncak-puncak yang ada di atas karena emang berbahaya jalannya dan harus memakai harness, tali temali, mountaineering, webbing, apalah itu. Dan Gunung Raung ini ketiga itu setelah puncak Semeru yang merupakan Seven Summit Indonesia dan Arjuno, baru Raung. Dan Raung itu memiliki arti mengaum ya, atau meraung sesuai dengan suara letusannya. Seperti itu ya. Oke, let's go. Oke teman-teman, kali ini kita berada di Camp 9 sebelum menuju Puncak Bendera. Dan kali ini kita akan mulai menggunakan tali temali ya. Ini namanya helm safety biar melindungi kepala dari benturan batu
bukan dari benturan kehidupan. Sekarang jam 5.05 di ketinggian 3031 mdpl. Dan estimasi dari camp area berapa, Jan? Dari camp 7? 2 jam saja, hitung aja ke camp 8 itu sejam, ke camp 9 sejam, jadi total 2 jam. Jalan bareng ya, hati-hati, jangan sampai kesandung nanti di perjalanannya. Boleh ngonten, tapi dipastikan tempat itu aman ya. Fokus di jalurnya dan ingat waktunya juga nanti ya. Biasanya saya langsung tembak sejati dulu, tapi untuk hari ini spesial buat kalian, kita harus langsung 17 biar puncaknya dapat semua ya. Coba, terima kasih. Biar semua ya. Kasih Pak Aldi. Ya. Raungnya ke bawah dulu ya. Ya. 1, 2, 3. Raung anti gedor. Oke kawan-kawan, kali ini kita sudah berada di Puncak Bendera. Ini adalah puncak awal sebelum puncak 3 yang lainnya. Dan kenapa disebut Puncak Bendera? Karena ada bendera di sini. Meskipun sudah sobek, tapi yang namanya Puncak Bendera ya Puncak Bendera. Ketinggiannya di 3111 mdpl. Oke, mari kita lanjut menuju ke puncak 17. Betul Pak? Betul. Oke teman-teman, kita ke 17 dulu ya. Secara geografis, letak gunung ini berada di kawasan kompleks Pegunungan Ijen dan menjadi puncak tertinggi dari gugusan pegunungan tersebut. Dihitung dari titik tertinggi, Gunung Raung adalah gunung tertinggi ketiga di Jawa Timur setelah Gunung Semeru dan Gunung Arjuno, serta menjadi yang tertinggi keempat di Pulau Jawa. Gak bakal langsung jatuh ke jurang gitu, cuman tetap aja jatuh pasti sakit badan, jadi gak ada yang mending ya, tetap griping asam pegelinu mas. Gunung Raung memiliki arti gunung mengaum. Namun, raung bukanlah kata baku dalam bahasa Jawa, sehingga berasal dari dialek daerah Jawa Timur, atau dari bahasa Melayu Indonesia, atau dari bahasa Madura. Bagaimanapun maknanya, jelas maknanya adalah mengaum dengan keras, mengacu pada kebisingan yang dikeluarkan gunung berapi selama letusan. Kami dari Puncak 17 Gunung Raung anti gedor. Hai. Kita lanjut puncak Sejati. tusuk gigi dulu, sejati dulu Pak. Oh, sejati dulu ya. Berarti terjauh 2, 1. Sejati. Tapi kok sejati dulu? Dari tusuk gigi ke sejati tinggal kesini. Oh, cabang ya. Tusuk giginya dulu. Bercabangan gitu. Oh iya, siap Pak. Siap kawan Pak. Dan. Tapi tanya. Dapat nggak ini? Dapat coy. Oh, dapat semuanya.
Puncak Gunung Raung merupakan salah satu puncak yang paling terpencil. Puncaknya juga terbilang sangat jarang didaki di antara puncak gunung setinggi 3.000 meter lebih dengan rute jalan setapak. Rutenya terbilang cukup berbahaya sehingga membutuhkan pemandu untuk mencapainya. Terdapat 4 titik puncak, yaitu Puncak Bendera, Puncak 17, Puncak Tusuk Gigi, dan yang paling tertinggi adalah Puncak Sejati. Ini di depan Jembatan Siratul Mustaqim. Di sini kita harus lebih hati-hati ya guys, soalnya pinggir-pinggirnya benar-benar jurang dan jurang lagi. Kita akan barengan menuju ke tak atas. Emang ya? Ngomong mau jelasin. Ya emang ya. Emang ya? Ya emang ya. 3, 2, 1 ini buat kamu. Koinnya mana? Udah nih? Udah. Coba aja nih ke belakang. Jajanin aja. Oh. Sendiri juga. Aku dulu mati, Pi. Aku dulu. Pesannya kamera depan. Gini ya. Letusan Gunung Raung bertipe letusan strombolian, yaitu letusan kecil tetapi terus-menerus mengeluarkan pijar. Gunung Raung juga memiliki sistem kawah yang terbuka, yang menyebabkan lava pijar yang dihasilkan akan kembali ke dalam kawah dan kecil kemungkinan meluber keluar kaldera. Dengan diameter kawah gunung lebih dari 2 km, Gunung Raung memiliki kawah gunung terbesar di Pulau Jawa. Tak hanya kawahnya, kaldera Gunung Raung juga merupakan kaldera kering yang terbesar di Pulau Jawa dan terbesar kedua di Indonesia setelah Gunung Tambora di Nusa Tenggara Barat. Banyak orang yang melihat kawah besar dan mengesankan dari udara, seperti yang terjadi pada rute penerbangan dari Jawa ke Bali. Yo, selamat semuanya. Terima kasih Mas. Terima kasih Mas Aldi. Terima kasih Mas siapa sih lupa Mas?
Mas Budi, terima kasih. Mas Apip, thank you. Selamat Mas Abdan. Wah, Mas Febrian, thank you. Thank you banget Mas Febrian. Bung Abdan, terima kasih banyak Bung Abdan. Mas, sumpah gua. Mas, Sendiri. Serah. Akhirnya. Pesan air mata. Tahan-tahan banget tuh. Kayak bisa sampai sama kelilipan ya. Cakraung. Lalu mana Pak? Jangan aku jangan bilang. Seru sekali kamu. Sakit sih sini. Sumpah sakit banget aja. Emang bikin nangis sih kalderanya sih. Sumpah. Buah-buahan Mas Abdan. Jan, tinggian berapa Jan? Pas ini sama ini? 32.9. Hah? 32.9. Tapi di sini 3344 ya. Jadi mana yang benar? Ini 3449. Terus puncak Gunung Agung juga ini kelihatan dari sini. Ampun. Tuh sebelah sana tuh. Tuh Gunung Agung. Jadi ini kan Banyuwangi, udah Jawa Timur ujung gitu. Jadi Gunung Agung pasti kelihatan. Cuman kalau lautnya enggak sih. Itu Samuderawan sih ini. Sumpah. Keren banget, keren banget. Kayak buah-buahannya Mas Semeru. keluarin. Mau lah Semeru, sono. Semeru juga ada ya, kelihatannya. Gitu. Semeru, Argopuro, semuanya kelihatan. Ini dia teman-teman puncak sejati Gunung Raung dengan kalderanya yang gagah. Dan terima kasih kepada teman-teman semuanya dan semua orang yang terlibat di sini, terutama para guide dan base camp Pak Aldi. Puncak sejati Gunung Raung, Ati Gedong.